Para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kehidupan adalah ujian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Mulk ayat kedua, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Yang bermaksud, Dialah yang telah mentakdirkan segalanya, mati dan hidup, untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu. Siapakah di antara kamu yang lebih baik amalannya? Dan Dia, yakni Allah, Maha Berkuasa, lagi Maha Pengampun. Kehidupan ada naik turunnya. Keimanan kita juga ada naik turunnya, bertambah dan berkurangan. Hatta para sahabat sendiri mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berasa dekat dengan Allah ketika bersama Rasulullah, dan ketika berjauhan mereka berasa turun keimanannya. Ini adalah hakikat kehidupan dan keimanan. Kehidupan juga adalah perubahan yang berterusan. Tiada yang tetap, melainkan perubahan itu sendiri. Badan kita juga tidak sama semalam dan hari ini. Sel-sel badan kita berubah. Ada yang mati, ada yang hidup menggantikannya. Udara sekeliling kita berubah. Setiap sesuatu berubah. Persoalannya lah, apakah yang kita lakukan ketika naik turunnya kehidupan? Apakah reaksi kita kepada rasa keimanan ketika bertambah dan berkurangan? Apakah respons kita ketika diuji? Ketika berubah, kita ingin berubah ke arah apa? Semua ini adalah pilihan kita. Kita diberi kemampuan untuk memberi dan memilih reaksi, respons dan perubahan kita. Kerana kita adalah makhluk yang bertanggungjawab. Kita makhluk Allah yang responsible, yakni responsible. Kita mampu memberi respons dan memilih respons kita. Atas pilihan kita itu, kita diberi ganjaran dan sebaliknya. Kita akur dan mengakui kelemahan diri kita. Kita mengiktirafi kita tidak sempurna. Tiada yang sempurna. Tetapi kita tidak menjadikan ini alasan kepada kita untuk terus turun ke bawah, lemah dan menyerah sahaja kepada keadaan. Sebaliknya, kita menerima rasa lemah sebagai dorongan untuk kita bangkit semula, menguatkan diri dan terus berusaha. Setiap kita ada ceritanya sendiri. Setiap kita ada ujian masing-masing. Tiada yang terkecuali. Orang yang beriman dan yang soleh juga ada ujian-ujian mereka. Inilah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Yang membezakan kita adalah bagaimana kita memberi reaksi dan respons kepada keadaan ini. Bagaimana kita menjadikan kelemahan dan ujian ini sebagai peluang memperbaiki diri dan meningkatkan kedudukan kita. Selama lebih 3 tahun kita diuji dengan pandemik COVID-19. Kehidupan kita terjejas teruk. Turut terjejas adalah kehidupan beragama dan kerohanian kita. Benar, COVID merupakan satu bala. Tapi bala dalam Al-Quran tidak bermaksud malapetaka atau musibah. Bala bermaksud ujian, dan ujian adalah satu peluang. COVID bukan bala hanya untuk orang-orang tertentu, tapi untuk setiap orang, masyarakat dan seluruh dunia. Yang membezakan ialah bagaimana orang yang beriman mengambil ini sebagai peluang untuk kebaikan, peluang untuk bangkit bingkas, merubah diri dan masyarakat kepada keadaan yang lebih baik. Alhamdulillah, sebagai satu masyarakat, kita telah menunjukkan sikap yang positif, bangkit bingkas sebagai masyarakat yang satu dengan nilai-nilai dan amalan-amalan yang baik dan membanggakan. Namun, bagaimana kita terus memelihara sikap, nilai dan amalan baik ini? Tanyakan diri kita, apakah sikap, nilai dan amalan-amalan baik ini? Dan apa pula sikap, nilai dan amalan-amalan negatif yang telah kita hapuskan dan kita tidak mahu hidupkan semula? Inilah sikap kita berhadapan dengan naik turun kehidupan dan naik turun keimanan kita, dan berhadapan dengan ujian kehidupan dan keimanan. Antara kita telah menyaksikan Ramadan untuk beberapa dekad kehidupan kita. Seperti kehidupan dan keimanan,
Ramadan kita juga mungkin tidak sempurna. Ada naik turunnya, bertambah dan berkurangan, berubah skalanya, berhadapan dengan berbagai ujiannya. Namun, ini semua adalah asam garam kehidupan dan keimanan kita. Seperti yang saya tegaskan tadi, naik turun, tambah dan kurang, ujian, semuanya adalah hakikat kehidupan dan keimanan. Kita mengakui hakikat ini. Ia adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Namun, bagaimana kita memberi reaksi dan respons ini? Ini adalah pilihan kita. Jangan rasa putus asa. Jangan rasa bahawa kita tidak layak untuk mendapat pengampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita bersikap negatif, alang-alang mandi biar basah sekali. Kita masih diberi peluang sepertiga dari Ramadan ini. Kita masih lagi diberi peluang mendengar peringatan ini. Kita masih lagi diberi peluang menyedari hakikat ini dan memberi reaksi dan respons pilihan kita. Dan Allah tidak akan pernah berputus asa mengampunkan dan memberi rahmatnya selagi mana makhluknya tidak pernah berputus asa dan putus bermohon kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.